Shwmae, ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am ymuno mi yn y fideo hwn. Er ei fod yn sianel anglyn at Linux fan yma, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i arddangos sut i llawrithio yr ffel ar gyfer y delw ar gyfer yr cyfryngau i al Fewnsefydlu yr gweithred cyfundrefn Windows oddi wrth ffôn cof allanol USB. Mae'r hyn yn eithriadol yn defnyddiol os er enghraifft mae gyda ni rhyw fath o'r cyfrifiadur sydd yn cyffredinol iawn yn y dyddiau hyn i fod heb yr gyrwr ecdirom. Mae'r periannau yn y dyddiau hyn yn fwy cyffredinol i fod gyda nhw dim ond y porthladoedd ar gyfer yr USB neu eu pillau ar gyfer yr USB, ac hyd yn oed os mae gyda ni rhyw fath o gyrrwr ecdirom sydd yn rhedeg oddi wrth yr pilchgen USB. Yn fy morfiad i yn personol, dwi'n wedi darganfod mae llawer ohonyn nhw yn ymddangos ddim yn gweithio. Felly, yn yr fath o sefyllfa hon, mae'n eithriadol i fod ar gael yr ffôn cof allanol USB gyda'r cyfryngau, sef y meddalwedd i al Fewnsefydlu yr gweithred cyfundrefn Windows. Pan ydyn ni'n eisiau, achos er y bod llawer ohonom ni yn dodori yn gweithred cyfundrefn Linux, yn llawer o sefyllfaoedd ydyn ni'n andal yn gweithio gyda'r gweithred cyfundrefn Windows fel y prif amgylchiad ar cyfrifiadur, ac os ydyn yn ymdryboli neu ymhelu neu potio o gwmpas gyda fe, ydyn yn diguddio neu dad-anhyddio ein hunain i'r perygl o wneud rhywbeth i dyrysu y gweithred cyfundrefn hon. Felly mae'r fideo hwn yn arddangos sut i ymgeisio i adfer oddi wrth y sefyllfa hon drwy'r llawrithio yr meddalwedd angenrheidiol ar gyfer hyn, ac ar gyfer llawer ohonym sydd yn didori yn yr gweithred cyfundrefn Linux. Mae'r fath o'r perygl hwn yn berthnasol iawn, a dyma y rheswm pam mae'r fideo hwn yn ei cynnwyswyd yn y sianel hwn. Felly, i dod o hyd o'r meddalwedd ar gyfer y gweithred cyfundrefn Windows 7, mae angen i ni i achwilio ar ei gyfer ar yr ager beriant chwilio. Fel ydych chi'n gweld, mae llawer o lleoedd ar gael, ond dwi'n wedi llawrithio rhai ohonynt, ac dwi'n darganfod y gorau yw yr un fan yma, y gyntaf. Felly os rydyn nawr yn clicio arno fe, ac wedyn i agor yn y tab newydd, fan yma mae'n llawer o'r dewisiadau. Hyd yn oed dau fodd o llawrithiad. Y gyntaf oddi wrth y wefan fan yma, ac yr al oddi wrth yr wefan swyddogol oddi wrth Microsoft. Ond oherwydd mae'r Windows 7 nawr yn y flwyddyn 2022 allan o'r cynaliad oddi wrth Microsoft, mae'r cysylltiadau oddi wrth yr gwefannau swyddogol Microsoft na mwy ar gael, ac mae'n dweud hyn ar neges Gydwrthdarawiad ar y brig. Felly, rydyn yn gallu llawrithio yr meddalwedd oddi wrth yr fodd 1. Ond yn gyntaf, cyn unrhyw beth arall, mae'n bwysig i fod ar gael yr allwedd cynhyrchiad ar gyfer yr Windows 7. Os ydyn wedi prynu y cyfrifiadur yn al llaw neu newydd sbon, mae'r glidwr ar gyfer y allwedd cynhyrchiad yn gyffredinol wedi ei glido ar y cyfrifiadur yn arferol ar y gwelod o gliniadur. Felly dwi'n argymell i nodi y lawr, nid yn unig yr allwedd cynhyrchiad ei hunain sydd yn arferol yn y ffurfiadaeth o 5 sipynau o
5 ar wythnos, ond hefyd i nodi lawr yr enw o'r fath o Windows gweithred gefndrefn, ai ydy ei yn gyntafliedig cartref, neu rhag gyfreswr, ac hefyd ai ydy ei yn 32 dyd neu 64 dyd. Mae'r hyn yn eithriadol yn bwysig os ydyn ni'n eisiau i gydgyfelybu yr allwedd gynhyrchiad gyda'r meddalwedd eu hunain, achos os nid ydyn nhw yn gydgyfelybu, gallai hyn yn arwain hyd at trafferthion. A wedi gwneud hyn, rydyn ni'n gallu dychwelyd i'r tudalen hon ac i clicio ar yr cysylltiad berthnasol i llawdrithio y meddalwedd, sef ffeil delw ar gyfer y gyfryngau Fewnsefydliad. Fe eisiau yr un fan yma, yr cyntafliedig cartref yn yr 32 dyd, ond yn y dydau hyn, dwi'n yn dyfalu mae llawer ohonym nid yn unig dim ond gyda'r un cyfrifiadur, ond mae'r amrywaith. Felly, fe'n angen hefyd yr un fan yma, y Windows 7 rhag cyfresorol, yn y 64 dyd. Ond yn y fideo hwn, dwi ddim ond arddangos ar gyfer yr 32 bit. Felly, da ni'n clicio ar y cysylltiad fan yma. A nawr mae'n llawrythio. Trafod yr ffeil delw ar gyfer yr cyfryngau Fewnsefydlwr yn llawrythio'r meddalwedd arall sydd yn pwysig iawn yw yr hon fan yma, sef yr un sydd yn galw Rufus. Dyn wedi treulio ambell o amser yn archwilio ar gyfer meddalwedd yn debygol yn amgen i'r un fan yma ar gyfer yr ymgylchiad Linux, ond ar gyfer yr cyfryngau ar gyfer yr Fewnsefydlwr o'r Windows, nid yw un ar gael. Dyn wedi darganfod sydd yn gallu ysgrifennu yr adran o'r disg sydd yn galw yr record neu cofrestr, gychwynu meistr, neu yn Saesnig the master boot record. Yn yr ymgylchiad Linux, dyn wedi ymprofi ambell o'r meddalweddau yn ychwanegol i'r tynnell gyrchemyn DD i gwneud yr argraffiad o'r disg, ond oherwydd rydyn yn defnyddio yr dosbarthiad yn gywir neu yn addas, nid oedd un ohonynt yn gweithio. Felly, cyn gystal am gwybodaeth mae'r meddalwedd hon yr unig sydd yn gallu gwneud hyn, sef i ysgrifennu yn llwyddiannus cyfrestrwr ar gyfer ymgachwad meistr neu master boot record ar y ffôn cof allan o USB. Heblaw hyn, neu os yn hebgor hyn, dwi'n wedi darganfod neu fydd yr cyfrifiadur yn ymgychwynu oddi wrth y ffôn cof allan o USB os rydyn ni'n eisiau i ymgychwynu i mewn i'r Windows neu Windows 7 yn enwedig. Felly, mae'r feddalwedd hon yn angenrheidiol hefyd. Felly, dwi'n mynd i'r cysylltiad ar gyfer y llawdrwythiad ac i llawdrithio hi hefyd. A dyma'r ffeiliau sydd wedi ei llawdrithio i gyd, a dyma'r ffôn cof allan o USB sydd dwi'n yn mynd i defnyddio fe i alysgrifio yr delwedd ar gyfer yr Fewnsefydlwr arno fe, ac nawr dwi'n mynd i mynsod fe i mewn yn yr cyfrifiadur. Nawr mae'r gweithred gefndrefn wedi synhwyro yr disg newydd, sef y ffôn cof allan o USB, nid ond nawr wedi ei mynsodwyd, ac mae'n gofyn ydych chi'n eisiau i'w ffurfiodaethu. Dwi'n mynd i dewis canslo neu diddymu, achos fe fydd yr meddalwedd Rufus yn gwneud hyn. Nawr, fy'n angen i dechrau y meddalwedd Rufus fel hyn. Nawr, mae'r meddalwedd Rufus wedi synhwyro yn hunanweithredol y ffôn cof allanol USB, sydd
dim ond nawr wedi ei mynosod yn y cyfrifiadur. Os mae'r eraill ar gael yn y cyfrifiadur wedi ei mynosodwyd I mewn, fe fyddant nhw'n yn ei rhithrid fan yma. Ac hefyd ynglyn at ffel delw ar ni'n eisiau I ysgrifio arno fe, mae'n hyn yn angen I fod yn delw ar gyfer cyfrwng Fewnsefydliad, sef gyda'r dyfyniad ISO. Mae'r llythrennau ISO yn cynrychioli ger y Saesnig International Standards Organisation neu trydydaeth safonau rhwngwladol, ac nawr mae'n angen I ni I pwyso ar y botwm I dewis yr ffel delw, sef yr un fan yma. A dyna ni. Ac wedyn, y peth sydd yn pwysig yw yr dywisiad fan yma, sydd mae angen I fod yn MBR, a dyna y rheswm pam ydyn ni'n defnyddio y meddalwedd hon, sef Rufus, achos dim ond hyn sydd yn dwi'n wedi darganfod yr un sydd yn gallu ysgrifio neu ysgrifennu yn llwyddannus yr cyfrestrwr, amgychwyn, meistr neu y record neu y master boot record ar gyfer yr amgychwyniad o'r Windows. Ac wedyn, y peth nesaf yw I derbyn pob un penodiad fel y mae achos mae'r meddalwedd Rufus yn gallu swynhwiro y fath o'r ffel neu delw sydd yn cael ei ysgrifwyd ac yn gallu penderfynu y gosodiadau gorau ar ei gyfer nhw. Felly, y peth nesaf I wneud yw I clicio ar y botwm I dechrau fel hyn. Fe bydd hyn yn dirywio y data I gyd ar yr device, sef yr ffôn cof allan USB, gyda'r 16 GB. I parhau, clicio ar iawn. Felly dwi'n mynd I clicio ar iawn. Ac nawr, mae'n angen I achos ar ei gyfer. Nawr, mae'r cyfrifiadur wedi swynhwiro yr amnewidiadau ar yr ffôn cof allan USB hwn. A dyna ni, mae'n ein cynsymled â hynny. Felly y peth nesaf yw I clicio ar yr botwm I cau, ac wedyn I cau lawr y cyfrifiadur ac I ail ymgychwynnu gyda dim ond yr ffôn cof allan USB I mewn yn yr twll USB fel hyn. Wedyn mae'n angen I cau lawr y gweithred gefndrefn fel hyn. Ac wedyn I clicio ar I amgychwynnu gyda'r ffôn cof allan USB y holl amser yn yr hosanyn ar gyfer yr USB. Ac nawr, pan mae'r cyfrifiadur yn algychwynnu, mae'n hollbwysig pan mae'r cymell yn arddangos I pwyso ar unrhyw fysell I amgychwynnu oddi wrth yr ffôn cof allan USB.
A dyna ni. Nawr mae dyma'r gyntaf ymgom ar gyfer Fewnsefydliad o'r gweithred gefndrefn Windows 7, neu os ydyn ni eisiau i datrys rhyw fath o trafferth gyda'r fe, ydyn ni'n gallu parhau gyda'r siad o'r trafferth, oherwydd mae'r gweithred gefndrefn neu Windows a Linux yn amlwg yn gwahanol hefyd. Felly, os mae'r ddau ohonynt yn ei fewnsefydlwyd ar yr un cyfrifiadur, fe allai hyn yn hawdd yn arwain i darysiad o'r un ohonynt. A dyma'r rheswm pam dwi'n ymffafrio yn ytrach na'r fewnsefydlu y Linux ar y disg caled, lle mae'r Windows 7 yn bodoli, yw defnyddio'r ffôn cof allanol USB ar ein cyfer nhw i osgoi unrhyw gyddrawiad o'r fath hon. A dyna ni i gyd ar gyfer naw. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.